Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadiniyatin sholihah libtigha'i maradatillah wa bisafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fid dini wad dunya wal akhirah ala mana wasalafu sholihin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadratin nabiyina al-mustafa wa habibina wa safina qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi wa azwaji wa auladi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihil kiram summa ila jamil anbiya wal mursalin wa auliya wa syuhada wa sholihin wa ulama'il amilin wa ila jami'i malaikatil muqarrabin khuson hadiatan ila malaikat Jibril, Israfil, Izrail, Mikail alaihim salam khuson hadiatan ila jami'i khulafai rasyidin al-arba'ah Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhum khususon hadiatan ila abina Adam wa umina Hawa wa matanassalu bainahuma khuson hadiatan ila khuzzatil Islam sahabi Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali wa sultan auliya Syekh Abdul Qadir Jilani wa Sayyidi Abi Hasan As-Sadili wa Syekh Wahab Asy-Sya'rani wa Sayyidi Abi Ajid Al-Bustami wa Sayyidi Abi Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi khuson hadiatan ila jami'a immah al-arba'al mustahidin khuson hadiatan ila imamina Asy-Syafi'i khuson hadiatan ila jami' masyaikhina wa jami' asatidina wa jami' muallimina Allahumma fir lahum khuson hadiatan ila al-mahfurlah Mbah Yai Mail Dam Buntung, Mbah Yai Wali Hasan Basri khuson hadiatan ila al-mahfurlah Romo Kiai Haji Muhtar Syafat Abdul Ghafur, al-mahfurlah Romo Kiai Haji Thair Syafi'i, al-mahfurlah Romo Yaji Askandar, al-mahfurlah Romo Haji Lukoni Manan khuson hadiatan ila jami'i man khadaru fi hadal majlisil mubarak son hadiatan ila jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal amwat miladun adama ila yaumil qiyamah khuson hadiatan ila muallif hada kitab sifatu saja wa nafa'ana barakatihi ma'ulumihi sayulillahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Qala muallifuhu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana wa amadana fid dharaini amin ya rabbal alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Dumateng para alim, para ulama ingkang tansah kaula mulyakaken, dumateng segenap jajaran Rais Suriah Nahdlatul Ulama Tegal Drimo ingkang tansah kaula mulyakaken, dumateng jajaran Tanfidiyah ingkang tansah kaula mulyakaken, ugi banom-banomipun ingkang tansah kula hormati, dumateng para rawuh pengaosan MM
TK Kecamatan Tegal ingkang tansah berbahagia. Ing ature pambuka monggo sareng ngraosaken tasakur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Punapa wonten injing punika kula kalih panjenengan kalih Gusti Allah dipun paringi taufik lan hidayah sehingga saged makempal wonten mriki majelis kanthi keadaan sehat wal afiat. Sholawat sarta salam mugi tetep kaunjukaken dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang sampun beta umatipun miwiti jaman jahiliyah dumugi jaman Islamiyah, lan nabi ingkang tansah kita tenggo syafaatipun min yaumi hada ila yaumil qiyamah. Dumateng para rawuh ingkang tansah kawula menelaken pangapunten, kula dipun tugasi kengken maosaken kitab Kasifatus Saja. Pangapunten menawi mangke wonten tarkib utawi wonten i'rab napa makna napa keterangan ingkang boten pas napa salah, kula nyuwun dipun leresaken dipun beneraken. Kranten kula piyambak nggih tasik kathah kekiranganipun tasik belajar sareng-sareng kalih panjenengan. Masalah fikih niki sebetulnya panjenengan piyambak kula jenengan sering nglampahi sareng-sareng niki, namung kula jenengan dipun ajak kalih MWC Nahdlatul Ulama Tegal Drimo ngaos sareng-sareng kangge ngasah ibaratipun menawi pisau niki mangke mboten sering dipun asah dadosipun pisaunipun kekedul. Kanthi dipun ajak selapan dinten sepindah setiap Ahad Wage niki kangge ngasah kula jenengan kersanipun cara pisau niku lebih tajem malih. Kula jenengan tasik kemutan malih napa ingkang dipun ajaraken kalih para alim ulama. Ugi wonten ingkang ngastani kula jenengan ngaos sareng-sareng ngeten niki saged dipun ibarataken kalih nyeterek utawa ngisi baterai. Lek kula jenengan mangke sering boten ngaos utawi sareng-sareng boten sering kumpul bahas ilmu, ibaratipun baterai niku mangke gampang habis. Lah untuk mengisi kula jenengan kersane enten baterainipun penuh, kersane enten isinipun, kula jenengan dipun ajak sareng-sareng kalih MWC menghadiri pengaosan wonten Ahad Wage nderekaken TK. Pangapunten para rawuh, nglanjutaken kalih pertemuan ingkang ngajeng. Pertemuan ingkang ngajeng punika mbahas tentang sunnah abaatipun salat. Dalam salat niku wonten rukunipun, wonten sunnah-sunnahipun, ugi wonten perkawis ingkang membatalkan. Imam Al-Ghazali wonten Ihya Ulumuddin gambaraken salat niku kados tubuh kula jenengan. Tubuh kula jenengan niku wonten ingkang dinamakan tubuh inti. Lek tubuh niku mboten wonten, maka sifat menungso hidup kula jenengan niku mboten wonten. Wonten ingkang mboten bagian inti, tetapi ketika tubuh niku mboten wonten, maka kula jenengan bisa dinamakan kurang sampurno menurut manungso. Wonten ingkang temeniku tetep diarani sampurno, tetapi ketika kehilangan bagian tubuh niku kula jenengan masih disamakan kurang indahnya. Tubuh inti bagi salat niku kados rukun. Ketika salat niku mboten wonten rukune atau kehilangan satu rukun, maka salat niku dinamakan batal, mboten absah. Kados to takbiratul ihram niku rukunipun salat, niat niku rukunipun salat. Ketika salat niku tanpa takbiratul ihram utawi salat niku tanpa niat, maka salat niku mboten jadi. Tubuh kula jenengan wonten ingkang anggota inti, kados kepala niku anggota inti. Wonten menungso kok tanpa kepala nggih mboten urip, mboten saged hidup, tidak disamakan manungso ingkang sampurna. Wonten ingkang sunnah. Sunnah niku wonten kalih, wonten sunnah abaat, wonten sunnah hayat.
Sunah abad niku sebagai bentuk kesampurnaan bentuk manusia. Kula jenengan wonten kepalane, wonten jantunge, wonten hatinipun hidup. Akan tetapi seumpami pangapunten, seumpami kula jenengan kehilangan lengan satu, atau kehilangan kaki satu, atau kehilangan daun telinga satu, maka kula jenengan tetap dinamakan manungso, tapi secara umumipun kula dinamakan manungso ingkang kurang sampurno. Ugi ngoten salat kula jenengan, ketika kula jenengan itu salat akan tetapi meninggalkan sunnah abad, salat subuh tanpa kunut napa sah nggih sah mawon, akan tetapi kurang sampurna. Ketika kula jenengan salat mboten tahiyat awal napa sah, tetap absah, karena tahiyat awal hukumnya sunnah abad, ditinggalkan mboten menyebabkan batalnya salat, akan tetapi kurang sampurno kados kula jenengan manungso kehilangan satu kaki atau kehilangan satu tangan. Lek sunnah hayat dipun ibarataken kalih Imam Al-Ghazali bentuk keindahan kula jenengan. Menungso ketika dipun sukani hidung niku mancung kan tambah bagusnya. Ketika diberikan alis itu melengkung juga tambah bagusnya. Niku sebagai bentuk sunnah hayat. Ketika kula jenengan niku salat kok disunahkan mengangkat tangan ketika takbiratul ihram, disunahkan mengangkat tangan ketika di situ akan ruku ataupun bangun dari ruku, maka niku ibaratnya hidung itu mancung, gigi itu miji timun, seumpama nopo gambaranipun menungso, lembeyanipun bagus, dedekipun bagus, rambutnya itu temeniku rambutnya ngandan. Seumpama tidak melakukan sunnah hayat nggih mboten batalke salat, akan tetapi keindahan salat itu akan berkurang. Irungnya cara bentuk menungso nggih malih pesek seumpamanipun. Kemudian temeniku rambutnya malih kriwul utawa sak terusipun. Lah dari sekian rukun kemudian temeniku sunnah abad, sunnah hayat juga ada perkara yang menyebabkan salat itu tidak menjadi absah atau batalnya salat. Walaupun sudah takbiratul ihram, walaupun sudah mengangkat kedua tangan, walaupun sudah melakukan sunnah abad, tapi ketika melakukan perkara yang membatalkan sholat, maka sholat itu tidak dianggap absah secara hukum fikih. Juga dalam bentuk kulon jenengan manungso, wonten ingkang dipun namakan manungso, akan tetapi manungso itu tidak disebut umumnya manusia. Dipun aturaken wonten sejitipun makalah abghadul ibadi indallahi man saubuhu saubul insan wa akhlaquhu akhlaqus sayatin. Paling dibenci, paling dimurkai kali Gusti Allah seseorang ingkang berpakaian kados kula jenengan pakaian menungso, nggih pakai kopiah, pakai sarung, pakai temeniku baju koko, akan tetapi ingkang dipun lampai pun akhlake setan. Niki membatalkan jiwa manusianya. Ya wis takbiratul ihram, nggih sampun niat nggih maca Fatihah, akan tetapi dia melakukan perkara yang membatalkan salat, maka salat tidak dianggap wonten. Wujude menungso, nggih wujude wonten kepalane, wonten tangan, wonten sukunipun, nggih melampah kados melampaipun menungso, akan tetapi ingkang dipun lampahi mboten lampai manungso, akhir sifat manungsone menjadi batal. Iku Imam Ghazali ngaturaken gambaranipun salat wonten kitab Ihya. Sakniki kula jenengan badhe dipun ajak mbahas sareng-sareng, mangke menawi wonten ingkang dereng paham saged dipun tangletaken, akan tetapi kula mboten jawab kranten senes kapasitas kula. Lek kula jawab mboten saged krana kula senes ahli basul masail, mangke cukup kula catet kemawon, mangke masalah jawaban kula serahke wonten bidang LBM ingkang sanika membahas lembaga basul masail. Mangke lek kula jawab niku mbahayani. Ida wusidal amru ila ghairi ali fang tahdiruh kature. Ketika sesuatu niku dipasrahkan bukan pada ahlinya, maka nantilah suatu
Saan lek kula mangkin jawab gek mboten ngerti dasare namung syukur kitab Fathul Jari jari mboten genah kitabe, maka kula termasuk golongan dolu tiang ingkang tersesat tur nyesat ke tiang lin tu namung hanya kitab Fathul Jari. Mangkin jenengan menawi kirang faham saged tanglet namung kula catet masalah jawabane ingkang jawab golongan Batsul Masail. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki ku ana anggit fasal, ibarate fasal tabtulu batal apa as-sholatu sholat bi arba'a asrota kelawan 14 apane khislatan pakertine. Wonten kitab Kasifatus Sajak niki dipun terangaken bilih perkara ingkang membatalkan sholat niku cacahipun utawi jumlahipun wonten sekawan welas. Ingkang pertama bil hadasi, sebab hadas. Ketika kulon jenengan dalam keadaan sholat kemudian hadas, baik itu hadas kecil ataupun hadas besar, otomatis sholat kulon jenengan niku menjadi batal. Sholat kulon jenengan boten absah, baik adanya hadas ini dengan sukarela ataupun dengan terpaksa. Yang penting ketika kulon jenengan sholat kemudian hadas, maka otomatis sholatnya batal. Ketika sholat enak-enak sholat, tangan kulon jenengan dadak kali sang istri dipun pegang sehingga bersentuhan kulit antara tangan kulon jenengan kali sang istri, maka otomatis sholat kulon jenengan menjadi batal. Dikarenakan kulon jenengan punya hadas kecil, dengan dipegang kali istri kulon jenengan malih dadi batal wudunya. Lek empun batal wudunya, maka otomatis sholatnya pun juga menjadi batal. Entah dengan cara apapun, yang penting ketika kulon jenengan niku sholat kok punya hadas, maka sholatnya ini menjadi batal. Ingkang kaping kalih wabi wuku in najasati, lan kelawan tumibane najis, ilam tulko lamun to ora den kipataken uta den buang apa najasah, halan ing dalam tingkah saknalika min ghairi hamlin saking tanpa nggawa. Ingkang kedua, perkara ingkang membatalkan najis ketika dalam keadaan sholat dadak kulon jenengan terkena najis atau kejatuhan najis. Enak-enak sholat dadak cecak, naminipun cecak kan mboten gadah tata krama. Namine cecak nggih sak nggen-nggen lek memang pengen buang kotoran. Ketika kulon jenengan sholat dadak cecak yang ada di atas, buang kotoran ngenei sarung kulon jenengan, maka ketika niki kita biarkan sekiranya waktu lebih dari tumak ninah kan namung subhanallah, ketika lebih dari niku kita biarkan, maka sholat kita niku menjadi batal. Kalau sebelum habis masa tumak ninah ini kita kipatkan, kita buang dengan seketika, kita selentik atau dengan apa, maka hukum sholat kita tetap absah ilam tulqo halan. Lah ketika kita buang secara halan, maka sholat kita tetap hukumnya absah. Namun di sini ada perinciannya, penjelasannya, ketika tempatnya itu di masjidnya deniki, otomatis kalau kotoran ini kita buang secara langsung, masjidnya menjadi kotor, menjadi najis. Maka perinciannya, najisnya itu kering atau najisnya basah. Kalau najisnya ini kering, maka boleh kita kipatkan, nanti setelah sholat kotoran itu langsung kita buang, sholat tetap menjadi absah. Kalau najisnya ini basah dan waktu sholatnya ini masih lama, maka yang lebih bagus sholat kita batalkan, menghilangkan najis, lalu kita mulai sholat kembali. Dikarenakan najis yang basah ini nanti ketika kita buang atau kita kipatkan,
otomatis akan ada asar atau ada bekas pada lantai masjid. Kalau waktunya ini mepet, waktunya sempit, kalau tidak segera sholat, waktunya ini habis, maka kembali pada seperti yang awal, boleh kita kipatkan, kemudian kita lanjutkan sholat tetap absah. Nanti setelah sholat kotoran itu kita bersihkan. Niki penjelasan ketika tempatnya itu di masjid, karena menjaga kebersihan masjid ini adalah juga wajib. Kalau tempatnya di luar masjid, di kamar panjenengan, kemudian sholat kejatuhan kotoran cecak, langsung kita kipatkan sebelum waktu tumak nina habis, maka sholat kita lanjutkan, kita tetap absah, sholatnya mboten batal. Min ghairi hamlin, dengan syarat tidak sampai membawa. Kalau sampai membawa, seumpama kita butuh gudik, kemudian gudik kita buang, maka niku sudah hamlin, maka niki hukumnya bisa membatalkan sholat. Kalau tidak sampai membawa najisnya, hanya untuk menyingkirkan atau nyelentik, tidak dengan gerakan yang banyak, tidak sampai membatalkan sholat. Niku yang kedua, terkena najis. Kalau hanya sajadahnya, bagaimana ketika kulon jenengan sholat, enak-enak sholat, di tengah sajadah kok kejatuhan kotoran cecak, apakah sholatnya batal? Asalkan najis itu tidak mengenai anggota tubuh kulon jenengan ketika sujud atau ketika duduk, ketika berdiri, hanya mengenai sajadah, sholatnya masih tetap sah. Di sini kan mengenai tubuh atau pakaian yang kulon jenengan pakai. Kalau tidak mengenai mboten napa-napa, sajadah bukan termasuk pakaian yang kulon jenengan pakai. Wang kisafil aurati ingkang kaping 3, perkara ingkang membatalkan salat. Wang kisafil, monggo kersa ingkang bagi ahli nahwu dipun waos wang kisafil aurati nggih monggo, dipun waca wang kisaful aurati nggih monggo. Ketika dipun waswang kisafil aurati, ngatofnya kembali pada bil hadasi wa bil wuku'in najasati, wa cara diberi huruf jer, wa bing kisafil aurati. Kalau dibaca rofa nggih monggo mawon, dikarenakan kembali pada temniku bi arba asrota, al awalu bil hadas wabsani bi wuku'in najasah wassalisu ing kisaful aurati. Monggo kersa jenengan waos domah nggih monggo, jenengan waos kasroh nggih monggo. Wang kisafil aurati lan kelawan kabukae aurat, ilam tustar lamun to ora den tutupi apa aurat, halan ing dalem tingkah sakna liko. Yang ketiga, saking perkara ingkang membatalkan wudu, terbukanya aurat. Bagi kulon jenengan, aurat seorang laki-laki adalah antara pusar dan kedua kok sikut nopo lutut, antara temeriku pusar dan kedua lutut. Ketika sholat kulon jenengan itu kok terbuka kena angin, kemudian dipun tutupi secara langsung, halan niku tadi sama dengan yang kedua, halan tidak melebihi dari qadru tuma ninah, tidak melewati batas waktu tumak ninah. Ketika kulon jenengan lagi healing ataupun refreshing, dolanipun teng pantai, akhiripun ketika masuk sholat di musola pantai, angin pantai kan banter, enak-enak sholat, dadak angin menerpa, sarunge kabuka. Ketika kebuka niku langsung ditutup, tidak melewati waktu tumak ninah, maka sholat masih tetap hukumnya absah. Tapi kalau kebuka kemudian dibiarkan melewati waktu tumak ninah, subhanallah, terlewati, maka sholat itu menjadi batal. Ataupun dibuka temriku anake, ketika kulon jenengan enak sholat, nggak ada anak kecil playon melebu ning jero sarung pun buka temriku, maka hukum kebukanya aurat ini menjadi batalnya sholat. Ilam tu satar halon, ketika tidak ditutup secara
secara langsung ingkang dipun halan temriku tidak melewati waktu tumak ninah, hanya seucapan subhanallah. Wanutki biharfaini ingkang kaping sekawan, perkara ingkang membatalkan salat mengucapkan dua huruf, au biharfin utawa kelawan huruf, mubhimin kang mahamaken, amdan kelawan sengaja mengucapkan dua huruf ataupun satu huruf, yang kedua satu huruf itu bisa memberikan kefahaman, maka perkara ini pun juga bisa membatalkan sholat. Mengucapkan satu huruf ataupun dua huruf. Kalau dua huruf tidak harus memahamkan, yang penting ketika kula jenengan sholat kemudian dari bibir ini keluar dua huruf selain dari bacaan sholat, entah itu memberikan kepahaman ataupun boten, maka sholat itu menjadi batal. Seumpama ngucap min dalam contoh kitab ataupun an, entah itu memahamkan ataupun tidak, maka hukumnya membatalkan. Ataupun satu huruf, tapi satu huruf ini memberikan pemahaman orang lain, maka saged membatalkan sholat. Seperti mungkin isyarah ketika wonten bocah-bocah rame, kemudian kula jenengan sholat mengucapkan ini kan juga memberikan paham diamlah. Maka ketika kula jenengan mengucapkan atau memberikan isyarah niku juga bisa menyebabkan batalnya sholat, karena niku sampun memberikan pemahaman, cara bahasa kula jenengan diamlah, menengo. Maka niku ucapan niku bisa membatalkan sholat. Satu huruf yang memahamkan, dua huruf walaupun tidak memahamkan, kedua-duanya niki saged membatalaken sholat. Wabil muftiri amdan, yang keempat, perkawis ingkang saged membatalkan sholat, melakukan perkara yang membatalkan puasa. Melakukan perkara yang membatalkan puasa. Salah satu contoh, mungkin kuping kula tenengan terasa gatal, kemudian memasukkan jari-jari melebihi dari batas perkara yang kita lihat, maka ketika dilakukan itu membatalkan puasa, sholat pun juga bisa menjadi batal. Ataupun ketika temeniku sholat hidung kula jenengan terasa gatal, akhirnya dimasukkan jari-jari melebihi dari batas haisum, ini pun juga bisa menyebabkan membatalkan puasa. Setiap apapun perkara ingkang saged batalaken puasa, ugi saged membatalkan sholat. Wabil muftiri, niku dilakukan dengan secara sengaja. Kalau nggak sengaja lupa, itu maklum lupa. Di sini ada qoidnya amdan. Wabil muftiri amdan, melakukan perkara yang dapat membatalkan puasa dengan sengaja, maka niku juga bisa membatalkan sholat, karena termasuk bentuk sangking talaub, perkara yang menyebabkan sholat itu tidak menjadi khusyuk. Wal aklu al kasiru nasian, wah niki kian koyoke suatu perkara yang sulit. Perkara yang menyebabkan sholat menjadi batal, makan banyak walaupun dalam keadaan lupa. Ya masuk mungkin tuh nggih, ajeng sholat moro mangan sak piring niku kan, ngopi sak gelas cara sholat enak-enak sholat Allahu Akbar lali, kemudian nyeruput kopi sak gelas, ini juga membatalkan sholat. Kalau sedikit pripun? Kalau sedikit ini dalam keadaan lupa mboten batal, tapi kalau keadaan sengaja itu membatalkan sholat. Kados seumpama kula jenengan sholat dalam keadaan puasa lalu berbuka, setelah berbuka kula jenengan sholat maghrib, dari sela-sela gigi ada namanya bahasa Jawa slilit. Slilit itu mboten kathah lho nggih, mboten kathah namung cilik. Tapi cilik niku bisa membahayakan. MH Ainun Najib nate membuat judul buku namanya Slilit Sang Kiai. Gara-gara slilit ada seorang kiai mboten masuk
surga, terhalang untuk masuk surga. Ceritanipun suatu hari ada seorang kiai diundang tetangga untuk selamatan. Krono selamatan umumipun kula jenengan tiyang Jawi selamatan ono ingkunge. Bakdo moteng ingkung mangan ingkung krono ingkunge pitik jago tuwa dagingipun ulet krono ulet wonten slilitipun. Ketika temeniku pulang dari selamatan, sang kiai niki ngambil pagernya tetangga untuk ngilai slilit damel nyogok slilit. Mboten dangu seorang kiai niki meninggal dunia diimpekne kalih salah satu putranya. Bah, pripun keadaan jenengan teng alam barzah? Weh le, aku karo Gusti Allah dosaku kabeh diangapura namung siji sing gurung tak disepuro karo Gusti Allah. Napa, Bah? Tolong jaukne halal ning tanggane Abah sing tak jupuk kayune cilik gen nyuduk namung pinten sih tusuk selilit niku mboten ngantos sak lengen lho nggih. Mboten ngantos sak lengen napa malih gadane tangga kayu jati sitok ning kono nggih. Gadane tiyang temen niku klopo sitok mboten namung sak slit niku. Gara-gara slit seorang kiai mboten saged terhalang masuk surga dereng sepunten sepurane karena tasih nggadah tanggungan hak Adam rupanipun ilang selilit. Temen iki dipun aturaken kalau memang itu sedikit dalam keadaan tidak sengaja ataupun keadaan lupa, salah satunya seperti ketika kalian berpuasa berbuka lalu sholat maghrib, enak-enak sholat tidak sengaja atau lupa slit itu lepas dari sela-sela gigi lalu ketelan, maka hukumnya sholat masih tetap absah. Ketelan boten sengaja, tapi kalau sengaja wah bar mangan enak sate buka bersama kemudian sholat slit satenya keluar kok eman-eman gini ajeng dilepeh kok eman-eman sate jadi niku. Akhiripun sengaja ditelan walaupun itu kecil, al aklu al qalil, walaupun itu kecil maka sholat ini menjadi batal. Kalau temeriku makan banyak lupa pun tetap batal, tapi kalau makan sedikit contohnya selilit itu kalau lupa atau tidak sengaja maka tetap sholatnya ini menjadi absah. Wasalasu harkatin, wasalasi harkatin lan telu piro-piro oban mutawaliyatin kang nuli-nuli walau sahwan senajan tolali. Yang kelima, perkara ingkang membatalkan sholat, melakukan gerakan 3 kali secara terus menerus walaupun dengan keadaan lupa. Melakukan gerakan 3 kali secara terus menerus walaupun tidak sengaja, walaupun lupa, maka sholatnya ini tetap menjadi batal. Salah satu ketika sholat nyamuk banyak kemudian kita menggaruk 1, 2, 3, maka niki juga bisa menyebabkan batalnya sholat. Lek pengen nggak batal pripun cukup kita tempelkan yang kita gerakkan jarinya ini tidak ikut bergerak. Kalau siku ini ikut bergerak maka 1, 2, 3 niki bisa menyebabkan batalnya sholat. Kalau tidak siku bergerak, yang bergerak hanya jari-jarinya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mboten masalah, sholatnya masih tetap absah. Yang sering banyak terjadi ketika di situ bangun dari ruku. Waktunya pun habis. Oke, sekap malih. Ketika bangun dari ruku jangan sampai gerakan itu berubah. Sami Allahu liman hamidah 1, 2, 3. Maka niki bisa membatalkan sholat. Mungkin saking kami cukup sekian, masih belum selesai, bisa dilanjutkan kalih pertemuan ingkang badhe datang. Lek wonten pertanyaan mangke dipun sambung kalih bagian badsul masail. Saking kula kirang langkungipun tasik kathah kekurangan penjelasan nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahe. Kula akhiri ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.